Wër mi ciɛrɛ. Gua̱thni diaal kä rum ni kɔn diaal kɔn te kɔn dɔŋ te kɔn thi̱n. Amäni rum ni kiɛn kɛn ji̱ tɛr. Ciɛrɛ message dan guami. So kɛ nhiam dee jiɔni yɛ thank you yɛn gaat Nuɔri diaal kɛ cuɔ̱ŋ nan cuŋ kɔn. As a Nuer community, mi nhiam jɛn wä yɛn bia ŋa̱c ɣöö te kɔn ko̱r. Te kɔn ko̱r kɛ ram mi kula gua̱n tɛɛra ni ŋa, ni jam. But now ci tɛt cɛ rɔɔdɛ wä la̱th thi̱n. Wä tɛt jɛn bɛ ko̱r jäŋä bɛ tɛɛr. Ɣän cɛ ku gɔaa. But kɛ nhiam tɛɛ mi go̱o̱r bä kɔn la̱r yɛ yɛn Nuɔri diaal. Mä Nuɔri liɛŋɛ nɛmɛ. Ɛn mëë dan tɛɛ riet mi cä la̱r yɛ. Cɛ jiök kɔn a ko̱r. Cɛ jiök kɔn a ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr. Ja̱ŋ a gua̱n tɛɛr an. But mëë cä kulɛ la̱r yɛ kärɔa. Ɛ wee yɛn cuɔr a wiee. Cuɔr a wiee. Ku raan mi ti ko̱r kɛ raan. La ŋäcni wee ji̱n ti ko̱r kɛ raan. Ja̱ŋ cɛ lar wee walɛ. Either ba pal South Sudan a Nuɔr. Kiɛ a Nuɔr a bɛ bɛ raar. Nɛmɛ ciɛ wiee cɛ go̱o̱r. Min go̱o̱rä kärɔa, kɛɛl kärɔa. Ɛ respond to ja̱ŋ. Cɛ jiö mëëdan ɣän ram mi ci wä gɔ̱r duel gɔ̱r mi cɔal philosophy. One of the thing ci nɛ learn. Kä wur kɛl. Cɛ lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Thilɛ mi te thi̱n, thilɛ mi cɔali human right, thilɛ nothing. Mi lät wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ force by force. Power to power. Ɛ jɛn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Yɛn mä Nuɔri. Ɛ duŋdan a cia wiee. Ko ja̱ŋ yɛ ko̱r yɛ ŋuɔ. Ja̱ŋ mi yɛ ko̱r cɛ ŋuɔ, ji̱n ɛ lo̱ŋ bi lɛl ɔ. Ci duŋdu cɛ bia wiee. Go̱r wä bi macdu bi ɛ gua̱a̱th. Tämɛ tɛ̈ ca rɔ la̱th thi̱n. Ɣän kuɛ mi liŋ. Ka̱cni kɔn ilɛl kɛ kɛn kä social media kac kɛ li̱w. Itɛk kɛ video ni ya ɣä thur, itɛk kɛ Nuɔri ya nä, Nuɔri ŋa? Kɛ Nuɔri ŋa? Ko̱r ya tɛrɛ Pangak ɛ dhɔl wä run. Cakɛ juɔc yiër. Cakɛ nä nä dit. Ca käp in Pangak wä run ɛ dhɔl. Dee gua̱a̱th mi kua thur, mi nan, mi kua thur in ti kɔn, ti la gaat Nuɔri dee, ti kualɛ wä ji̱, wa wä ji̱ ŋuk kä kɛn. Ɛn ŋa̱c piɛŋ nɛn kɔn iliw kä Pangak. Kɛ Nuɔri kiɛn, mɔc kɛ rɔ̱diɛn kac lɔr ɛ baŋ. Mi ko̱r ɛ caŋ i̱ ŋa̱c piɛŋ nɛn ti iliw. Ku la Nuɔri kiɛn dee ka̱cni kɔn kulɛ bä ka̱c kui̱diɛn ɔ. Rɛk ca käp ɛ walɛ. Pangak puɔ̱nydɛ. Dee rɔ kulɛ wä ji̱n ni ɛ ba video ba kɛ la wä thur ɛ bikɛ la wä döny wi̱i̱diɛn. Ciɛ kac. Kɛn cikɛ duɔ̱ɔ̱k kɛ babur kɛl. Ca la̱r yɛn tɛ̈r wä babur rɛwdɛ ca mëë la̱r kɛ kɛl lɛ Makɔl cɛ bok lɔcdiɛn pi̱c. A wä mëëdan mëë wä kä New Pangak wä kɛ babur da̱ŋ rɛw. Mɛ muɔc kɛ rɔ̱diɛn ka̱cni yɛn tɛ̈r ca la̱r yɛn tämɛ wä babur kɛl is already gone. Babur kɛl wä cɛ di̱ŋ ni mëë ca la̱r yɛn tämɛ. Nɛy ti ca näk kɛ walɛ päl kɛ ɛn ka̱cnikiɛn ɛ tɔ ɛ kɛ kɔn ŋa̱c ɛ kɛn kɛ nɛy di̱t. Pangak ca thäk ca käm ni kɛ thaak bä kɛl wä run. Gua̱a̱m dee kɛ kulɛ bi do̱ny ŋɛ video ni kɔn dee kulɛ bi jɛ wen ikɛn. Ca kɛ juɔc ni yiër. Kɛn tɛɛt. Cu dhɔl cukɛ bun ni kɛ do̱ny ni rɛy mi a cukɛ te thi̱n. La̱tdɛ thaak cɛr kɛ run wä. Kɔn te nɛy kɛ coordination. Rɔ̱diɛn ya moc ka̱cni lɔr baŋ tɛɛt. Kɛnɛ ja̱ŋkiɛn. Mäni ɛ tämɛ ma payɛ ba dee telephone ɛ guic ɛn tämɛ. Ɛ thaak di ma pay thuɔ̱k kɛ ruac kɛ raan. Kä Pangak dhaat ku ya päl yɛn gua̱th diaal ti. Pay thɔ exactly 25 minute, almost 26 minute. Dee ja̱ŋ kac ku, dee tɛɛr kac kulɔ kac dee dog duny gɛ gua̱nan wini. 25 minute ago. Mi go̱o̱rɛ wä ba la̱r yɛ bɛ tafasil jɛnɛn. Wä run yakä juɔc raar completely. Yakä juɔc yiër. Cikɛ wä kɛ baburiɛn. Okay? Kɛ thaa 10 cuɔ gar jiɔ tɛk ri̱i̱n nhial mi ci jiɛn kä Jubɛ. Cuɔ kä jiɔ wuɔc rɔɔdun. Cuɔ rɔ wä rɛy rɛɛk. Cuɛ lɔ ben ri̱i̱n nhial a puc cɛ wä bo̱k cu dɔ̱ma yɛ wä pɛn ni rɛ ja̱a̱ni. Ni gua̱c jay a ta̱a̱r. Thil ram mi yɛ jiɛ. Ku la ka̱ny diɛn ku tɛ̈r rɔ̱diɛn lɛ moc kac kɛ ji̱ mɔ. Dɔ̱ma yɛ pɛn rɛ ja̱a̱n ni gua̱c jɛ a ta̱a̱r. Ŋa̱c yɛ jiɛ thilɛ nuɔr mi yɛ jiɛ ku la cäŋ ku la nuɔr kɛɛl. Thilɛ nuɔr mi a nɛ walɛ ri̱i̱ŋ ɛ. Min ci ri̱i̱ŋ nhial bo̱k cu dhɔl cu lɔ loc wi̱i̱ kä New Pangak puɔ̱nyni. Min cikɛ loc wi̱i̱ kä New Pangak ca wä jiök wä kä nɛy ti ken kɛ luny jɔk. Kɛ thiaŋ nan min ca kä lɛni jiök tɛ riey mɛ ci rɔɔd nyɔk jiɛnä ca nyɔk jiök wä rɔɔdun. Cu lɔ ben kɛ babur mɛ kual celebrate ŋa̱t diŋ diɛn nan. Cua rɔ bi la thok yiër kɛ babur. Ko ca ŋa̱c wä ci nɛy ti ci wä. Ku la kac in diɛn ku la kac kɛn. Mi dee rɛ moc tɛ kac tɛ kɛ nɛy diaal kɛ ŋa̱ni a nätɛ. Kalam parɛ. Yes, ɛn ko̱r mi cɛ rom ca däk piny bɛ kään thil ram mi li̱w. That's true. Ram ŋäc area duŋ Pangak bä guiy background. Ɛ ba rɔ̱diɛn kulɛ moc kɛ ka̱ny ni ɛn tɛɛt. Tɛɛt ɛ walɛ ci ruɔ̱n yɛn thuɔ̱k walɛ. Kun tämɛ ca kä la waŋ kɔ̱kä ɛ ja̱ŋ. Cɛ wul in cɛ la nhiam. Ɛn cɛ ram mi nan pay kuany kä Central Bank ɛn tämɛ. Mi cɛ la Addis Ababa mi nan. Ɛn cɛ lɛ ni ŋa̱c bä ɛn tämɛ ɛ dhol tɛɛt. Tɛɛt ɛ walɛ bikɛ thuk. Mäni ruacni Ŋundɛŋ mɛ la kɔn kɛ da̱a̱k guiy ciɛ cikɛ ŋɔakɛ. Go̱rɛ wä bia loc thi̱n ɛn tɔ̱rɔ̱. Tɛ̈t ci ruɔ̱n in cop ɛ walɛ. Ɛmɛ la̱r i̱ yɛ kɛn dhɔl ɛ guay amɛ ti̱ri walɛ mi dee kän ca rɔ go̱r män rɛy tɛ̈t kɛ kɔn kä ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ walɛ. Ku wä wuni kiɛn ɛ kɛn thuk rɛy baburin tämɛ. Cakɛ la waŋ kɔk ɛ ja̱ŋ cɛ wul la nhiam wuni mi. Cakɛ wä thol in dhɔl tɛ̈t diaal. Ɛ kɛn li̱w in tämɛ. Ci wä ci nɛy kɛ jiö dhɔl cuɔr na nyɔk thuɔr yɛ mëëdan ɛ ya la̱t kä Nathir. Ci wä ci nɛy kɛ jiö. Ca bi la̱th ni wandɛ walɛ kɛn tɛɛdɛ ba la̱th ni kakädɛ ba nɛn ɛ ɣöö mɛ ca la̱t ɛmɛ la̱rä kɛ lä ma kɔl ɛ wä yɛn ba bur mɔ canɛ bi ro̱ŋ thi̱n kɔn tɛɛt. Fakän mi la̱r yɛ yɛn ma nuɔ̱ɔ̱ri liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ka̱a̱cnikiɛn tɔ̱ cuɔrɛ kɛ liŋ. Dhɔl ɛn tämɛ te ruac thuɔɔdan ɛ payɛ thuɔɔkä jɛn cä la̱r yɛn in kɛ 26 minutes ago. A lɔcdun ca jiɛth kɛ ka̱a̱cni tɛɛth kɛ video ni ti kui̱ kɔn gua̱a̱th thuɔrɛ kɛ thi̱n. Gui̱ni background bi kulɛ gui̱ ɣöö tɔrɔ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Okay, dɔ̱ŋ dee tëë kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ya kɛ ti ca ti whatever dee kɛ bi lɛl, but cu ko̱r in ca ni ko̱r. Ma dhɔl kɔn nyini kɛn kɛ kɛ. Kɛn gua̱a̱th da̱a̱r rɛw walɛ mi naan cikɛ bo̱k kä Mayɔm cu nɛy luɔt ɛ kɔn go̱o̱r ɛ gɔaa. Mi cual wec ki̱r bi̱i̱n naan ci nɛy kɔn go̱o̱r ɛ gɔaa. Thil ram inɛ. Kuoth cɛ rial kä ci wä pɛn dɔɔr in thɔŋ. A kua Kuoth kä kua mi te ni in thi̱n kä bɛ jɔɔy bä bi gua̱a̱r ɛ bɛ dhil jɔɔy. Thil ram inɛ. Cikɛ but ɛ bo̱k ɛ walɛ kä New Pangak kä Bentiu rɛy buli. But kɛn diaal ci Kuoth cɛ rial kä. Ɛ yɛ ca ja̱ŋ tämɛ, ja̱ŋ tämɛ ɛ desperate. Ɛ desperate. La puɔ̱ny jäŋä ɛ desperate. Cɛ ŋa̱c wä ja̱ŋ tämɛ loser. Ɛn tämɛ ja̱ŋ cɛ jiɛɛn cɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn in cual rɔ wuziri di diaal kɔn tekä Jubɛ cɛ kɛ cany cɛ yuɔ thɔŋä. Tämɛ ja̱ŋ yuth tɛɛt. Ku ja̱ŋ ɛ desperate. Cɛ guiy in tämɛ kɛ wä cɛ nuɔ̱ri cɛ guiy kä nuɔ̱ri diaal kɔn in ɣɔ̱n kɛ in tämɛ kä tɔ̱n cɛ kɛ woc kä Jubɛ kɛn diaal. Cɛ kɛ naŋ kä state ni kɛ wä ba ko̱ri ba kɛ wä tɛrɛ kɛn. But cɛ lɛn i̱ guiy cɛ lät. A jɛn tämɛ ci ja̱ŋ jɛ rɔɔdɛ kap kä tɛt. Kɛ wä cɛ guiy nuɔ̱ri diaal kɔŋ cuɔrɛ kɛn jɛ rɔl diaal ti di̱t kä jiec. Tämɛ cɛ woc kä Bil Pam cɛ kulɛ wä jiök bä jɛ jakä governor bä jɛ jakä lɛ ŋu cɛ wä yuɔr rɛy nuɔ̱ri in dɔɔr thɔŋ. Kodi ko ja̱ŋ ɛ desperate. But pelɛ. Pelɛ in ja̱ŋ. Ɛn ɛmɛ last attempt tämɛ mɛ kuɛ tɛɛr kuɛ yuuk kɛ jɛ mɛ. Ɛ bikɛ wiee run ɛ gɔaa ɛn tɛɛt ɛ ba liŋ ɛ kɛn. Ni nɛy ti kɔn ci li̱w walɛ kä kɛ walɛ mɛ te ruac thokdan ɛ walɛ kɛ on 11. Amäni tɛt mi a kui̱ celebrate raar ɛn tämɛ. Ɛ a lɛl ɛ live mɛ bi tuɔɔk. Ci ruɔ̱n in cop a walɛ. Ci yɛn mä nuɔ̱ɔ̱ri mi la lar yɛ. A yɛ ca, a yɛ lɔcdun ca jiɛth. Nɛ kɔn ɛ ti, ti kä Jubɛ ti. Cikɛ pa̱k, cikɛ nɛ kɔn. Banɛ päl, palɛ ni ruac kɛ kui̱diɛn. The question na mi banɛ rɔ thiec kɛ jɛ ɣöö nuäär banɛ ka̱m raar rɛy ri kɛn mɛdi. Ci kɔn yak ɣɔdun a decide. Kɔn ji̱ nuäär ɛ kɛl. We know exactly takɛ coordination team kä county ni nuääri da wäl bä kɛl diaal. Ram wee moc kac inɛ mɛ cɛ tuɔɔk kä Mayom, bi nɛy ti raan amɛ te kä Mayom cɛ ja̱a̱n thi̱n ɛn tämɛ te ruac thokdan. Ba wä leny tɛt mi te nyuur wanɛ kä United States. Ɛ wee ŋuc tuɔɔk kä Mayom walɛ kä te kä raan ja piny kä Mayom. Wala ram mi te rɛɛrɛ kä Pangak ɛ tämɛ te ruac thokdan mi kä New Pangak ɛ tämɛ. Bi tɛt rɔɔdɛ moc kac wanɛ mɛ te mi tuɔɔk wanɛ. Wala ja̱ŋ. Thilɛ. Ani yɛn te kɔn ko̱r. Mi la jiäk kä kɔn nuääri tha̱a̱ŋ gua̱thni ɛ ɣöö mi canɛ ku ŋa̱c ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ ku tuɔɔk jɛ nɛn bi ram cu ciaar i̱ bä wä lɛl nɛ jɛrɛ gua̱m yio̱w jɛ yio̱w kä thi̱n ɛ ɣän ɛ te kɛ yio̱w ri ki̱n i̱ dhiec ci nɛ kɛ cu yuɔr mi naan i̱ ca kɛ wä cam ram i̱ te nɛ. Okay. Kä nɛmɛ ciɛ jɛn kulɛ la lär yɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi lät na kɛ system. Kɔn mi canɛ ŋa̱c ɣöö te kɔn ko̱r kɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ ci ram mat ala kɛl. Cɛ tɛ̈r cɛ kɛ nyɔl lä kɔrɛ. Now the question ɣöö kä ji̱n nuäär kuɛ la kui̱ lɛ go̱r ɣöö bi ja̱l kɛ duɔ̱ɔ̱r bi ji̱n kä rɔɔdu mɔ. Kä ti ko̱r. Ɛ duŋ ŋukä. Message mɛ ciɛrɛ yɛn nɛy diaal kɔn te kä la̱ny ciɛrɛ jɛ. Kɔn te mɛ tɛ ja̱ŋ tɛ kɛnɛ tɛt ya mɔc kɛ rɔ̱diɛn ka̱a̱cni ni. Ba i̱ thɔɔr ruac kɛ raan kä Pangak tɛ nɛ bä jiön ɛn nɛ Galuk ɛn nɛ i̱ tɛ nuɔ̱ri ya nɛ Pangak nuɔ̱ri ŋa. Ŋa kɛn ŋa ŋu ya ciöt kiɛn lat kɛn. Ŋa kɛn ŋa. Kä dhɔl te nɛy ruac mi naan. Amäni tämɛ, amäni mɛ cä ku ŋa̱c ɣöö ɛŋu la condition diɛn ɔ. Yes, tekɛ ji̱ buɔ̱ni, of course. A ko̱r. Ko̱ cä la̱r yɛn imɛ, a ɣöö dhɔl a walɛ kɛn dhɔl nuääri, ci kɛn a lar a ɣöö walɛ bikɛ li̱w. Kɛ däŋni ti duŋ nuääri. Mi gaŋ kɛ dhɔl a bi li̱w kɛ walɛ, ɛ däŋni ti duŋ nuääri, dignity duŋ nuääri, ba dhil protect. Bɛ nanä, yes. But ji̱n la diɛɛr ji̱n kɛ consequences. Cä ji̱ jiök wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ti na diɔ̱k. Gar kɔn in di̱t ca käth nhiam ca pel kɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cä ji̱ jiök tɛkɛ 3D kä human being. Mi ji̱ ram la te ko̱r kä dec. A wä duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ nɛn a wä ja ben a bi di tɛk anan. Dee rɛwdɛ. Mi ciɛ di tɛk. Biɛ go̱r wä biɛ prevent kɛnɛ ni cop. Tɔrɔ kɛ tëë dee lat ɛ gar kɔn ca rɔ̱diɛn kul jakä wä dhi̱i̱r kä Jubɛ. A wä tɛɛr yɛ mi a ben rɛy nuäärä ni. But kɛ wä cikɛ pel now kɛ kɔn ji̱n yɛn ɣän banɛ dhɔl nuäärä banɛ defend the last D. Ɛ jɛn lɛ dhɔlä kä Pangak ɛ walɛ. Wec nuäärä jakä defend. Wec nuäärä jakä defend. Kä dhɔl luäŋ kɛnɛ. Dhɔl luäŋ kɛnɛ. Bi riɛk bɛ kua̱c ji̱n ram mi te raarɛ. Mi ca ji̱ jiöl lɛn ɛ jɛn ɛ run ɛn in ca kulɛ dee rial kä nɛy diaal bi ri lɔ wä nyɔk moc kɛ group du yɛn ɛ ŋa kɛ ŋa. Hä i̱ kɛ kɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri yɛn ɛ ŋa. Kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri yɛn ɛ ŋa. Ko̱r ca dee lier against the Nuer. Ɛ ja̱ŋ ci ja̱ŋ cɛ tɛt cɛ wä ni̱w. Nɔmɔ ga̱a̱r kɔn nuɔ̱ɔ̱ri dee raan ŋuɔ̱t kɛ mi la car jɛ ɣän bä rɔɔdɛ la wuɔc rɛy na ben ɛ bä wä lɛ ni lat ɣän kärɔ i̱ jɛn ɣän ŋa̱th ɣän rɔɔdɛ ɣän kärɔɔdɛ yɛn ŋa̱. Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛl ɔ. Ma nak kɛ kɛ Bentiu walɛ ji̱ Mayɔm lɛ ŋu ya lɛl kɛn. Ma go̱o̱r kɛ wä dik kɛ bo wa na jur kɛ Uganda i̱ ba Mayɔm ba bo walɛ. I̱ kɛ wä go̱o̱r kɛ Pul Jaŋ. Pul Jaŋ lɛ ŋu ya lɛl. Ɛn tɛ kui̱ kumɛ ni. A kuɛl luäni kumɛ kɛ wä bɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛn. Min ci dui̱r ɛ walɛ lɛ ŋu. Ɛn i̱ wä nuɔ̱ɔ̱r. Ko cɛ lar ca ga nuɔ̱ɔ̱ri a bi nä. Ca kɛ bi nyɔk näk. Ɛn i̱ jɛn kual go̱o̱r wä ba näk ɛn tämɛ kä ŋa̱t ɛn. Kä Mayɔm. Tɛm i̱ Pul Jaŋ dui̱r? No. Mi go̱o̱r kɛ wä ba näk kɛ jɛ mɔ a wä nuɔ̱ɔ̱r. Kä mi go̱o̱r kɛ Pul Jaŋ mɔ ɛn i̱ wä ci dhɔl Buli mëë danɛ ca ji̱ Nathir mëë ca känä. Ci dhɔl Buli wee ti̱t kɛ gaat nyimaar. Kɛ gaat duany, duany ɛ duany gɛkä. Ram mi nääŋ raan kä Nathir nääŋ ni buɔl. Ɛn i̱ jɛn ca mac luɔc ro̱l Buli kɛ jɛ mɔ. Ɛn i̱ jɛn thuɔɔk ɛn ɛmɔni. Ɛ jɛn ci wä räthni kä wä bɛ cop kä Pul Jaŋ kɛ wä mëë ca Pul Jaŋ jiök ji̱n kä dhɔl ca lar ba gaat nyimandiɛn ni gɛɛ ba gaŋ kɛn no̱o̱ni kɛn näk kɛ kɛn diaal. Ci Pul Jaŋ wä kɔl ɛ näk ɛ wä di. Kɛ wä ca lar ni nɛ tɛ nyimandiɛn mi ca dee nä mi cɔl i̱ duany. Jɛn dee näk na cikɛ loc ci Jaŋ ci rɔɔd rit cɛ U-turn yɛ lɛt. Ɔ kä mi lo̱k wä biɛnä kɔ bak kɔ ji̱ kun ni dhar. Ikɛ wä ŋu kiri ci mɔr ni. Jɛn tëk nɔ cɛ mɛ ci kɔŋ cuɔr alɛ ɣän cɛ accept. I̱ bɛ cie mani bɛ kɛn kä Nathir. A wa mäni ji̱n Pul Jaŋ nɔ wä bi cie mɔr bi kɛn rɛy Buli. For what? Kɛ piece of cake. Kä mi bi cam bi wä ro̱l nɛmɛ. Cɛ mɛ ci ri ga̱a̱c ko̱ cɛ accept. Ɣän mi wiaa ɣän moc ɛ kuän bä yo̱o̱ mi̱th bä ji̱ yo̱o̱ ni̱nä bä yo̱o̱ ja̱l ɛ to̱o̱t to̱o̱t. For okay mi ku wä ja̱l ɛ to̱o̱t to̱o̱t yɛn ɛ ŋa. Ku mi̱th ɛ ku ria̱ŋ. Ɛ i̱ yɛ lɔw cia te thi̱n nɛmɛ ɛ duŋ ji̱ käny kɛnɛ. Okay kɛ ji̱ käny ŋa. Ɛn ɛ duany ki, ɛn ɛ duany ŋa, ɛn ɛ duany gɛkä dinä ɛ gar ŋa. Ɛn ɛ jɛ dinä gɛkä. Ɛ yɛ lɔw cia te thi̱n nɛ ba yɛ kulɛ bi jek kɛ after tämɛ Bul kɔan nä ɛ ji̱ Pangak kɔan nä ɛ kɛ wä ca wi̱cdɛ kulɛ kuat ɛ ja̱a̱ŋ. Jiök jɛ cia te thi̱n ji̱n ŋa walɛ mɛ näk nɛ ji̱ Nathir yɛ lɔw cia te thi̱n yɛn ji̱ Pangak cia te thi̱n yɛn Gaajaak cia te thi̱n nɛ mɛ duun a kɛ Nathir duun yɛn kɛnɛ Nathir tämɛ cɛ kulɛ wä kɛnɛ di. Ɛn ɛ jiɛn ŋä Nathir. Cɛ wä Pangak. Na bok Mayɔm. Cäŋ i̱ ca Mathiaŋ ya bä. Ku la duniɛn kɛnɛ ji̱ Nathir kiɛn. Ji̱ Nuäärä kulɛ ŋot tin yi̱n cɔk cɔk lɔr baŋ. Kunɛ ti tekä Jubɛ ci dɔr lɔr baŋ kunɛ fän. Fä mi lar yɛ. Yɛn mä Nuääri yɛn ŋä jɛ gɔaa. A lɔcdun a ci jiɛth. Dhɔl luäŋ kɛn ko̱r dhɔl Nuääri a päl. Lar ni jɛ thuɔ̱ɔ̱ŋdi. Dhɔl Nuääri thil ram päl jɛ. Tämɛ ri tɔr mɛ cɛ understand wä Nuäär kɛl luɔt dɛ ŋu. Ci kɛn understand i̱ gɔaa. Attack at one. Mi wi̱i̱ ram kɛl mi wi̱i̱ wä attack, you attack all of us. Gat Pangak kä rɔɔdiɛn ca rɔ käp ɛn tämɛ. Ma luaŋ kɛ ko̱r tɛɛt kɛnɛ ja̱ŋ di ca rɔ mat ɔ ɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö ji̱n Ɛ kɛn kɔn gaat Pangak. Mi wee ram kɛl wä nä ni kɔn diaal. Mi wee ben run yɛ i̱ bi päl. Ku la wä nɛ mɛ mi nä ni tɛ̈t ɛm bi thun ni tɛ̈t ɛ walɛ. Pä ci yɛn Nuääri cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ dhɔl wuni. Kä yɛn palä nɛmɛ bia rɔ moc kɛ group dun yɛn da̱ŋ rɛw. Ɛ i̱ kɔn ti nɛ kɛ pa̱r yɛ dhim i̱ kɛ kui̱ ji̱ bo̱o̱n, kui̱ ji̱ bo̱o̱n te kiɛn. Run bia cu yuɔrä kɛ piny jɛ ram i̱ cia yuɔrä kɛ ɣän kɔn i̱ cakɔ yo̱o̱ yo̱o̱ dol kä te yo̱o̱ di. Ga̱rɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ lä nak kɛ system. Mëë la jiö yɛ yɛn ji̱ United States wuni muɔc rɔ kɛ one channel kɛl. Yɛn ji̱ Australia muɔc rɔ kɛ ram mi kɛl. Banɛ dhɔl kɔn kul li̱w in tämɛ tɛr kɛ ko̱r. Banɛ kɛ kul luäŋ kɛ luäk. Mɛ bia rɔ moc kɛ group mɛ yɛn a rɛw kɛ group mɛ yɛn a diɔk kɛ group mɛ yɛn a ŋuan. Ɛŋu bɛ nööŋ kɔn? Bi luäŋ läni nɛmɛ ji̱n kärɔa. Mi a mat ɛ ja̱a̱ŋ diaal kɛ tɛɛt. I̱ kɛ wä ci rɔ moc group yɛn ɛŋa yɛn ɛŋa. Nɛmɛ ci mi pɛn wi̱i̱ Nuääri. Dhɔl tɛ gua̱a̱m bakɛ naŋ thi̱n walɛ dhɔl kɔn te buɔ̱ɔ̱t. Kɔn ya coordination team ca wä kuany. Mi ji̱n Nuäär mi nhɔk jɛ wä a cuŋ kɛɛl kɛ Nuäär. Yɔni team dakä jäni kä message kɛ private mi ji̱ ram go̱o̱r wä bi luäk. Päl ka̱ny ni tɛɛr kɔn ni tɛɛr Nuäär ya nääk kɛn kalam parɛ baŋ. Ko̱r la nääk ni wuni. Banɛ ka̱ny nan kua lar tɛɛr Nuäär yi li̱w ɛ kalam parɛ neri juɔc kɛ ni kɛ a walɛ. Ni a mäc riɛ a käp dhɔl a walɛ ni liɛpɛ piɛ, liɛpɛ kɛ. Mi cual PKM tɛ lɔr baŋ dämi. Kä Pangak. Ba nɛy ti kualɛ wänɛ ba kä wä ji̱n ikɛ kalam par lɔr baŋ. Ca lat däkɛ. Mäc ti kɔn ca jiɛ walɛ kɛn dhɔl, forget about all this. A liɛp kɛ kɛn tɛɛt bɛ. Ɛ ba ɛn iseni wä ba kulɛ wä nyuɔni kalam par video ni kɔn. Mi nan jal wa kɛ kɛ lɔr baŋ. Dɔ̱ŋ ku kan tɛɛt kiɛn dɔ̱ŋ ya kä wä rol ya nyin kiɛn rol. I̱ ba kulɛ wä tɛɛt Nuäri ya nɛ kɛn kalam par kac lɔr baŋ. Mäc ti ca käp walɛ kɛn dhɔl PKM ni ya käp walɛ lip kɛ. Kalam parɛ. Cuɔrɛ kɛ liŋ. Ku la wä mi ji̱ ram cuŋ kɛɛl kɛ kɔ. Liŋɛ gɔaa. Kɔn we mean it. Duundɛ kɛ tɛɛr cɛ wä thi̱n. Duundɛ kɛ ja̱a̱ŋ cɛ wä thi̱n. Cakɔ tɛɛr mɛ tɛɛr nɛy mɛ. Cakɔ tɛɛr ko̱r interest ni. Mi ji̱ ram mi yɔ̱n rɔɔdɛ kä wagɛn la lar kɛ. I̱ kɛ ɣöö tɛk kɛ interest ni nyini kut ti tɛɛri. Leave us alone. Lar ni ji̱ ji̱ gɔaa. Mi ji̱ ram mi jäl jɛn kɛ interest ni kui̱ ca wee ɣän i̱ kɛ wee ɣän ta̱a̱ yio̱w i̱ ben i̱ da̱a̱ rɛw da̱a̱ rɛw wä bä wä thol i̱ ben i̱ yio̱w kɛ cu ja̱ i̱ jɛn ba leave us alone. Nɛ mɛ tɛr ɛ puc. Päliɛ kɔ, we don't care about your money. We don't care about your money. Kɔn ku pay ni nɛ kɛ dignity. Duŋ Nuääri, it's not about your money. Mɛ gaŋ kɛ mɛ, gaŋ kɛ ni dignity duŋ Nuääri. Ca gaŋ ni ɣöö i̱ ŋa̱t te yio̱w ri ŋuan bɛ jɛ kä kua̱r White Army. No. Mi ciɛ ji̱ ram mi ku pay kɛ dignity duŋ Nuääri kɛ ta̱a̱ nan kulɛ cuuc kɛ ka Nuääri kä kɛmni, leave us alone. Ko̱r mɛ ciɛ ko̱ru. Mi ciɛ ji̱ ram mi diɛɛri kɛ ɣöö gaat Nuääri kɛ tɔ̱n kä kɛm kä Uganda kä Kenya kä Ethiopia li̱wni kɛn ciɛ kɛ tɔ̱n ɛn tämɛ kä Asosa. We don't care about your money. We are for dignity. It's not about your money. It's not about your own interest. It's about dignity duŋ Nuääri. Kä dhɔl ca ŋu walɛ bi thuk ni kɛn bi kä thuk. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛl. Especially ci yɛn nɛy diaal kɔn cia understand ɣöö Nuäär kɛl ɛ ba attack gua̱a̱th ba attack thi̱n ca Nuäär diaal ya attack. Kä ko̱r tɛt cɛ kɛ nyan. Cikɛ ben kɛ mäc diaal ɛ ya ka̱m kɛ ɛ Bol Mel kɛnɛ gua̱n thulɛ ni Salva Kiir. But mi ca nyuɔ̱th kɛ walɛ. A cäŋ bikɛ wä ben kɛ nɛɛkiɛn kä pakä ko̱r la tɛ̈r kɛ tactic. It's not about Pangak ca kui̱ a bal piny ni mëë ɛmɛn. A cäŋ bikɛ loc thi̱n a bikɛ niɛn thi̱n a wäri. It's okay. Di̱n i̱ wä ba tëkdiɛn gaŋ kä ŋa̱a̱t den wä nɛnɛ i̱ ba kɛ bä bo̱k riey nhial. Mëë kɔn wä bä, mëë kɔn kɛ thär cäŋ i̱. A bi nɛy dɔ̱ŋ den nɛy ti cɔp kɛ wäl a bikɛ li̱w kɛ ko̱r yɛn ɛ ca rial ɣä gɔaa ɛ duŋ riey nhial. If that is the case, ani banɛ cap ti diɛn banɛ lɛ go̱r. Cɛrɛ kä käny gurumnikiɛn. A rɔ̱diɛn ca moc ka̱ny ni baŋ. A yɛ la̱rkɛ pek nɛnikiɛn ya näk a walɛ. A kɛn tɛɛt. A la̱rkɛ yɛ wä kɛ nɛy da̱a̱n di ca näk kä kɛ walɛ. Mɔ kɛ wuni pucä. Mɔ kɛ wuni pucä. A la̱rkɛ yɛ wä kɛ wuni ya kɛ nɛy da̱a̱n di ya näk kä kɛ walɛ. Cu cuarɛ diɛɛr thi̱n yɛn Nuääri. Min di̱t ni jɛn, yes, ko̱r mi ci rom bɛ dhil tekɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ji̱ buɔ̱ɔ̱ni thil ram kɛl mi a jiääk kɛn. Mi te ram mi a moc wät. A naŋ raar. Ko ciɛ ko̱r lɔɔr baŋ ni mɛ. Min dɔ̱diɛn mi la la̱a̱thdiɛn gar a i̱ ɣöö. Ar yɛn ɣä. Wuni kɛ kɔn Nuääri. Ɛn a i̱ ɣöö te rɛy Nuääri mɛ cɔɔl rɔɔdɛ dee South Sudan ɛ. Kɛ gaat Nuääri. Cuarɛ cua lo̱o̱ŋ ni ɣöö i̱ mi tëë kɛ gaat Nuääri ti ca rɔ rialikä ɣöö ba dhɔn Nuäärä ba gaŋ bia wä ja̱cdɛ gua̱a̱m cia ka̱c thi̱n. Inɛ mɛ ci a i̱ ɣöö lɛl nɛ kɔn a kɔn inɛ nɛ cie mɔ tëë ɛn kuäärun ni Riek Machar. Lar nɛ Riek Machar mi ca la̱th kä thi̱n ji̱n mi ca yiɛn kɛ ɣöö i̱ kuäär a i̱ ɣöö. Ma kua humiliate jiäk nɔm a ɣöö gat Nuäärä a jɛn a kun nɛ ilɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ko gat Nuäärä ko ko̱r mɛ ca dek lier jɛ against Riek Machar. Ram mi liŋ jɛ nɔ ruacdɛ kärɔadɛ ɛn kɛ luk ciɛ jɛn duɔ̱p cɛ liŋ ni jɛ nɔmɔ. Ŋa̱c jɛ ɣöö ko̱r mɛ ca understand ca dek lier ɛ ja̱ŋ against wun Nuäärä. It doesn't matter wun Nuäärä ma te wuni ca ŋuɔk ko̱r ɛ ja̱ŋ, including Riek Machar dhara. Which is why Riek Machar mi te jɛ mi ca lar yɛn ni mɛ thilɛ mi wuɔ jɛ nɔmɔ kä. Mi tɛ mi jiäk Riek Machar bä ko̱r bä tɛr ɛn Galuk. Ko kanɛ go̱o̱rɛ kɛn nɛ ba naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci mɔ duɔ̱ɔ̱p Nuäärä. Ɛn mɛ bi Riek Machar jɛ gua̱a̱th ɛmɔ tɛ thi̱n mi ca däk lier walɛ cɛ li̱w ca nä ja̱ŋ. Thil ram bi ɛ leny kɛ tëër ko̱r. Ko mɔ ba nä ja̱ŋ ɔ ca inä kä kɛ ɣöö i̱ cualɛ Riek Machar i̱ kuäär a i̱ ɣöö ba nä ja̱ŋ kɛ ɣöö ɛ wun Nuäärä. Ŋa bi ko̱r tɛrɛ ɛn Galuk ɛn Nuäär. Ko ram ca nä ja̱ŋ ɔ ca näk ni mi cualɛ a i̱ ɣöö nak ni Riek Machar mɔ gat Nuäärä. Ku la wee yɛn gat a i̱ ɣöö kuɛɛr run luee. Kä ti kɔn lät yɛn kɛ. Nɛmɛ ɛ ko̱r a kɔn Nuääri ka ma dak kɛ ja̱ŋ. Mɔ tɛ cieŋ mi ca kɔn tɛɛr ɔ la kuɛn ɛ leave alone. Ɛ nɛ tɛɛr kɛ ja̱ŋ. A jɛn a go̱o̱n ɛ bakɔ thiek kɛ yɛn ɔ. Cuɔr la wiaa a thi̱n. Ko ciɛ dunun. A kam dak kɛ ŋa, kam dak kɛ ja̱ŋ. Ɛ nɛy dun a tɛɛr. Thil mi go̱o̱n ɛ kä yɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱thnikun kɔn nyuur yɛn thi̱n. Ɛ nɛy dun a lät kɛ ja̱ŋ. Nɛmɛ ɛ kam Nuääri kɛ ja̱ŋ. Mi tɛɛr kɛ dunun mi tɛɛr yɛn kɛ Salva Kiir la wiaa tɛɛr gua̱a̱th dunun cia dunun tɛɛr thi̱n. But mi ci nɛ nyieny kɛ ja̱ŋ kɔr la wiaa i̱ nɛmɛ kɔn ji̱ a wee ci nɛ nɛmɛ lɛl nɛ gaar. Pä ɣän, Nɛ mɛ jɛ last message. Cuarɛ diɛɛr yɛn mä Nuɔ̱ɔ̱ri liɛŋɛ jɛ gɔaa. Yɛn bä cuarɛ bi dueer ɛ bia wen ɛnɛ i̱ kɔn i̱ bakɔ mɛtɛr kula tetdä da kɔn kärɔɔdu. Ɣän bɛ la ruac ɛ yɛmɛ ɛ wee ŋa̱c jɛ tëë Nuɔ̱ɔ̱ri tämɛ cɛ duɔth tetdä dun. Ku la wee mi tɛɛk nɛy ti ŋot kɛɛl kɛ yɛ. Latdä kɛɛl kɛ kɛ. Ciɛ wee dɔ̱ŋ bia cuɔ wee yɛn kärɔɔdun kiɛ ciɛ wee bia cuɔ wee bi duŋduan wee wiee kä ciɛ wee bia cuɔ wee bia mɛtɛr bia wä lä. Ko okay. Cäŋ ciarä ku duɔl bɛ yɛn kärɔɔdun. Cikɛ kɛn yɛn bi ko̱r wä tɛɛr piny bɛ dhil tini kɛ wuni ti dɔ̱ŋ ba rɔ mac yɛ ti bia ko̱r wä tɛɛr kɛ kɛɛl. Kua wä nɔmɔ jalɛ kɛɛl kɛ kɛ. Nɔmɔ derɛ advice mi dee kam yɛ gaarɛ. Cuarɛ gui̱ni wä i̱ bia mɛtɛr i̱ bia yo̱ naŋ tetdä dun yɛn kärɔɔdun. No. A jɛn wä mi tɛɛ mi kɛl kɛl ŋut ki te lɔcdin kɛ yiey. Manɛ rɔɔdun. A jɛn kula man wärä mɔ. Cuarɛ di wä nɛmɛ bia wä lat yɛn kärɔɔdun. No, it's not gonna happen. Ɛ? Fa ɣän min la̱rä yɛ ɛ ɣöö yɛn ɛ lɔcdun ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛɛt. Thil mi a lɛl ɛ kɛn ko̱r pan gak walɛ mɛ. Thilɛ ɛ mi ji̱ ram mi la tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö ci gat muɔɔri ca ko̱r ya tɛɛr. Kä lɔcdu a tɛth. Päl ka̱cni bidio ni kɛ lampar ni dee kɔn ɛ baŋ mi nan kɛ liw. Ɛ baŋ mi nan kɛ liw. Dhɔr ruac nɛy kɛ kɛ. Ci min cä yo̱ lar yɛ ni di di̱i̱ni mɛ payɛ mɛ bä kulɛ ben. Kɛ gua̱a̱n tuɔɔk ruac nin. Ɛn mi ji̱ ram pay ben. Ɛn cä lar yɛ nin pay nɛ tuɔɔk kɛ 26 minute ago. Min ta̱a̱ ruac kɛ kɛ. Ma ɣän ba yɛ la̱th ɔ. Te nɛy kä coordination. Wi̱n ɣöö dɔ̱ma cɛ pɛn wi̱n kä Bentiu. Ɛ riey nhial bɛ kɛ thaakdi. Ɛ ɣer yan in diɛn cɛ pɛn thi̱n ɔ. Te nɛy kɛ na ti te piny guam kä coordination da kɔn ji̱ Nuäär ɛ kɛl. Rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Pangak gua̱n te ko̱r thi̱n te nɛy kɛ na ti ruac na kɛ ŋädɛ. Yɛ ca moc kɛ lampar ni ba. Min dee dhɔn Nuäärä ɛ thil coordination. Dee nɛy rɔ kulɛ näk kɛ gɔ̱a̱r kɛ ŋu kɔn a ɣal wi̱ni ni. Mi ci nɛy bi la̱r na wä nɛmɛ ɛ jɛn ɛ nɛmɛ kɛ ji̱n. Ciɛ dee di̱t ɛ dan dee tekɛ a wee dan ciɛ dee mi dee rɔɔd pär mi tekɛ coordination. Mɛ ca kɔ lar wä ko̱r ja̱a̱n nɛmɛ ba kɔ tɛr ba kɔ tɛr. Kuɔn tämɛ ci nɛy ŋa̱c wä mi go̱o̱r ja̱ŋ ɛ lo̱ŋ mi nhiam. Okay. Ku gua̱n tɛɛr bi ŋa̱c mi go̱o̱r ɛ lo̱ŋ. Bi kulɛ respond to it. Mi go̱o̱r ja̱ŋ ɛ puɔ̱nydɛ tämɛ ɛ lo̱ŋ. A wä bɛ achieve rɛy Nuääri ɛ lo̱ŋ. Okay. And then mi ciɛ ŋa̱c wä jɛn go̱o̱r gua̱n tɛɛr ji̱n bi respond di. So ji̱n mi ci tekä tɔ̱rɔ̱, leave us alone. Ciɛ du kui̱ yio̱o̱niku. Ciɛ kui̱ kä wä ti̱i̱ kɛ ŋu. Ku kɔn we are for dignity duŋ Nuääri. Ci nɛ ŋa̱c wä tɛt ca use ja̱ŋ in tämɛ wä bɛ ko̱r bɛ tɛr. A jɛn kua ram la ran central bank in di̱i̱t. Kua la kam jɛ ko̱r bɛ yio̱w bɛ kulɛ use bɛ kulɛ kam Wulony. Bi Wulony bɛ ko̱r bɛ kulɛ tɛr against Nuääri. We know that. Okay. Ɛŋa kulɛ jal kɛɛl kɛ ram ca la kä ko̱r ram ca la ni jɛ symbol. Ɛn tɛt ɛmɛ cuɔl a hadith ca kulɛ kuany pan. Lakin we know wä ɛŋa biɛn plan kɛ li̱w kulɛ la̱t kulɛ a ja̱ŋ ɛŋa. We know that. Lat kɛ jɛ ɛn tämɛ kä Jubɛ ɛn tämɛ bi nɛ ŋa̱c ɛn tämɛ. Ɛlɔ̱ŋ kuec ɛn Gatluak mɛ kɔ̱ te nyuur ɛn gua̱r ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n. Ɛlɔ̱ŋ kuec kä Jubɛ ɛn tämɛ. Mi pay tuɔɔk kä 20 minutes ago mi ɣöö ta̱a̱ kä live video. As soon as cä thuɔ̱k rɔy ɛn tämɛ bä liŋ ɛn tämɛ. Ɛŋu kuec kä Jubɛ? Ɛ min kualɛ kui̱ ɛlɔ̱ŋ. We know. Pä mi lar yɛ yɛn mä Nuääri. Mi tɛkɛ gaat Nuääri ti ŋot lɔcdiɛn kɛ yiëë. Gua̱a̱ni wä jalnɛ kɛɛl. Gua̱a̱ni wä jalnɛ kɛɛl. Ciɛ group du mi ci wä toth gua̱a̱ ci wä thi̱n bi cu wä bi ku wä. Okay, bi ku wä. Thilɛ riek. Bat ɛnɔmɔ yuɔ. Nyɔwni pel yɛ rɛ ku kɔn jakä pel i̱ wal. A jɛn nyɔwni jɛ introduce. Ko ja̱ŋ jälɛ kɛɛl. Tɛp cɛ rɔ mat kɛɛliw bɛ nyieny kɛ Nuäär. Okay. Kä ji̱n mɛ kulɛ bi wi̱i̱ tëë group ni kuti bi lɔ wä cɛ raar bi ŋu lɛlɛ bi kulɛ wä nyieny ŋa. A kɔn gat ŋa̱cni jɛ ɣöö nɔmɔ te ni kɔn ko̱r kɛ ja̱ŋ gat. Cu cua guiy ɣöö i̱ dɔ̱ŋ your own interest i̱ jɛn bi te ni jɛ nhiam. So dhɔl ka thi̱n. Ko̱r ya tɛt a gɔaa walɛ kä Pangak. Päl ka̱a̱cni tɛt ikɔn. Ka̱n thi̱n män mɛ te ruac thokdan. But kɛ thi̱n rɛy rɛy Pangak. But kɛ thi̱n thil ram mi jiök kɛ di. Cikɛ ben in ja̱a̱ŋ a pi̱c ba dɔ̱ma ba yuɔr kɛn ji̱ Uganda di kiɛn ikɔn. Yes, ca yuɔr in dɔ̱ma ba pɛl rɛy ja̱a̱ŋ. We monitor all those today. We know wä dɔ̱ma mɛ ca yɔt kɛ thaak di cɛ pɛn wini. Tɛ ram yɛ jɛ wala tɛ ram yɛ jɛ. We know all those. Ya mɔ ka̱ni tɛt kɔn. Itɛ ni ria nuɛ ni ca nɛ wä na kiɛt wi̱diɛn. Kalam parɛ. Kalam parɛ. A dɔ̱ŋ ya rɔ̱diɛn wi̱c jɛ na ya wä kap gua̱diɛn ya wä kap thi̱n ya wä nɛ, okay. Kun wä ri ka cikɛ tekɛ everywhere. Bakɛ dhil wun ɛ gua̱a̱th mi ca kɛ jiɛ la ji̱ baaŋ ti ci tɔ̱ ji̱ ko̱o̱r cu wuni ko̱o̱r ɛ kɔn kun ɛ communicate kɛ, forget about it. Lesson ca nyuɔ̱th tɛɛr ɛ walɛ. Ca duth ti thi̱n kɔn canɛ duth ko̱o̱r. Pɛ ɣän a jɛn message go̱o̱r wä bä bi jɛ kä yɛn ɔ yɛn nuäärä. Kɔn te kɔn ko̱o̱r. Te kɔn ko̱o̱r kɛ ja̱ŋ, bɛ naaw ci ja̱ŋ cɛ tɛt cɛ ji̱, bɛ ko̱o̱r ɛ bɛ bi tɛɛr. Ku la wä tɛt ɛ walɛ ca la̱r kɛ lɛ ma kɔl. Kɛ yɛn tɛt, ca nɛ go̱o̱r banɛ nyieny kɛ nuääri, babur banɛ ruŋ thi̱n. Babur kɛ, babur mɛ da̱ŋ rɛw. Babur ɛn tɔɔdiɛn. Ɛn tämɛ wär rɛy rɛy jɛ. Babur ɛn tɔɔdiɛn, ɛ ŋäc yɛn ɛ, babur ŋäc yɛn ɛ mëë danɛ wäkɛ. Kä da̱ŋ rɛw. Babur in nhiam mi di̱i̱t. Mɛ tɔt dee la bo̱o̱ni jɛn. Ɛn tämɛ rɛc pa̱nykiɛn kɛn wä rɛydiɛn. Cɛ di̱ŋ ni mi. Okay? Cɛ di̱ŋ. Pär rɔɔdɛ di̱ŋ baŋ. Ɛn dödiɛn ɛmɛ ɛn tämɛ cɛ nyan thil duɔ̱m bi wee jɛ Malakal nyɔk. Bɛ wee di ɣä Makal. Amäni mɛ nɛ̈ɛ̈n ɛ duth kɛn tɛɛdɔ. Ca bi la̱th ni kakä dee walɛ. Babur bɛ loc kä Makal kɛ ni. Ɛn ba lar na den. Ku la wen. Juɔni yɛ jɛ nuɔri. Kɔn ti kɔn ko̱r. Ti kɔn ko̱r. Ti kɔn ko̱r. Ti kɔn ko̱r kɛ ŋa? Ti kɔn ko̱r kɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ cɛ kulɛ decide wä bɛ ŋu lɛl, ja̱ŋ cɛ decide wä bɛ tɛt bɛ use. Tämɛ cɛ ram ra, ran central bank di̱t. Cɛ jakä tɛt. Mi kemɛ tuɔɔk ni mɛ kua South Sudan kua cɛn. Cɛ wuluny, cɛ kulɛ kam disarmament, ibi nuɔri bi kɛ wä disarm. Really? Ciɛ wuluny wä, ciɛ kui̱ ŋuani pi̱. Ciɛ kui̱ ŋuani, ikɛ ca nuɔri kɔn, ti cual rɔ̱diɛn ni wudhiiri, i honorable ti kɔn ti kä Jubɛ, ca kɛ cany di thil luɔt, ɛn tämɛ wuluny jɛ wut te power. Bi liŋ ni gɔaa, power yɛn ŋa. Bikɛ thuŋ dhol tɛt ɛ pi̱. Ɛ bi liŋ ni gɔaa, power yɛn ŋa. Ciɛ ni mi ram kui̱ nuɔr. Ciɛ wä nuɔr mi ken duɔr wä lɔcdɛ kɛnɛ wä ɛn tämɛ min ci riw nɛn ti ŋuan ci ca rɔ kulɛ jakä ti ci confuse lɔr. Pal nɛy ti kɔn te kɔn tɛr. No. Nɛy ti cɔk wä ya diɛ thin kul, completely. Ba nɛy ti kɔn kulɛ te raar. Bikɛ jiɛ nɛy ti an dhiec ca rɔ duɔl guak kɛl. Hä? Ikɔn te nɛy kɛ jori 5000. Ica kɛ yo Japan. Ci wä pɛn min kun ci nɛn. Kɛn yɛn te duer tɔ. A kɛn yɛn ɛ te duer. Gua̱a̱ŋ kunɛ lɛ wee kunɛ ŋuak lɛ coordinate kɔ lɛ coordinate gɔaa ko ram ɛ ca ram ko kɔn ca kɔ riɛl kɛ mi wa ŋa̱c wee ram ɛ ca moc buɔt ɛ te na ko̱r ga̱r. A ci wi̱i̱ ni na ram ɛ, okay, mi wa moc buɔt ba cuɔth ni. Bi nɛ bi ŋa̱ kɛnɛ ŋa̱ bi duɔk ko̱r. Mi wä nɛn tenɛ bɛ tenɛ. I̱ kuak kɔk lɛ wee ba kɔk bɛ la̱r yɛ. I̱ jɔal a ji̱n i̱ kɛ lat i̱ ŋa̱ ka weni i̱ kamɛ ni telephone ni ɛn i̱ bi nɛ i̱ cu yɔ̱a̱ telephone. Ga̱rɛ. Bɛ tɛr ko̱r, ko̱r kɔn, bɛ tɛr kɔn ko̱r South Sudan la kamɛ ni telephone. I̱ bi gua̱r ram nan te buɔt i̱ gua̱r ram la kuɔr wa ram i̱ bi ruac kɛ jɛ dueelu. La lat kɛ yɛn wä ga̱r. La lat kɛ. Nɛmɛ ko̱r. Ko̱r nääni na. Ci mi la ŋa̱r na kɛ jɛ. Mi ca wi̱i̱ go̱o̱rä. A wee ji̱n. A ci understand mɛ tekɛ kɔn ɛ. A ko̱r kamädan kɛ ja̱a̱ŋ. Cu i̱ go̱o̱r ɣöö ji̱n bi telephone bi yɔ̱t ɔ. Mɛ la wä ŋuak riaw däär ɛmɔ ɛ jɛn thil coordination ɛ kuɛl ɛ go̱o̱r. Ɛ kɛ kɔn ci nyɔ̱ŋ mɔ ɛ kɔn wen ŋa̱cni ŋa̱c. Ɣän ɛ kuɔr wa ami gat nyimaar. Mi cä jiö mi cɛ raan cu ŋun ɛ jɛn cɛ raan cu ŋun yɛn ɛ ŋa̱c. La la̱t kɛ yɛ ko̱r in ɛmɔ. Wuni nɛmɛ ko̱r. Dhɔl kɔn ca lar walɛ bikɛ li̱w. Bikɛ li̱w puc. But kuɛ la wee ji̱n bä guic yɛ wee tɛkɛ duun wä mal leni jɛ. Please nyuuri dueelu. Cuɔr na la bia ŋɔŋ ɛ ca yok ɔ yo̱o̱ cam. Jɛ ram mi ci yo̱o̱. Kɔn in tämɛ cakɔ na bi lɛ ŋäth. Okay. Ji̱n daatu gua̱a̱th ɛ tuɔk yɛ thi̱n nɔ go̱o̱ri wä bi yio̱w ja̱a̱l ɛ ji̱n ɣän i̱ ɣöö ci na ŋäth daatu la ji̱n. Bi kulɛ bä wi̱i̱ ya yio̱w cam ɛŋu. Kä jiök ji̱ a riɛl kɛ system mi ca cɛt biɛ lo̱. Ɛ ji̱n ci na ŋäth, okay. Ci na ŋäth bi rɔɔdu jiɛ ram ci na ŋäth bä yio̱w bɛ wä cam. Kulɛ wi̱i̱ ŋu. Kulɛ röl ŋu kä ji̱n ɛ ji̱n tuɔɔk jɛ mɔ ci na ŋäth. Ɛ gat nyimaar jɛ ŋa̱c ni mɔ bä ka̱m yio̱k kä, okay, gat nyimuɔr mi yio̱k wä cam bi nuɔ̱ri bi diaal bi wä kuek kɛ. Bi nuɔ̱ri diaal bi ɛŋu Galuk ni mëë kua ko̱r tuɔɔk tɛ ram leny ɣä kɛ tɛɛr ko̱r in tämɛ. Cɛ ni jiö tɛ yio̱k ri ca wä cam ɛ ŋa̱. Ku ŋa̱c ɛ wee ŋa̱c tɛɛr ko̱r ɔ. A duɔ̱ɔ̱p diɛn dee läni kä mɔ. It's not about gat nyimaar wala gat dämaar wala gat ŋukä. No. It's all about dignity duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Ku wee di ku wee nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Mi wee tuɔɔk kä Nathɛr bä cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mi wee tuɔɔk kä Maiwut bä cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mi wee tuɔɔk kä Pangak bä cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mi wee tuɔɔk kä Mayɔm bä cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Nɔmɔ jɛn a lätdi. Okay, kä mi ciɛ jɛn a lätdi cu na ŋɔ̱ŋ kɛ wiee. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ja̱ŋ cɛ decide wee banɛ nyiŋ kɛ jɛ wal. Bɛn mi kuël a go̱o̱r ɛŋu banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛl. Cä wee my last word in, but my last word a kualar yɛ yɛn nɛy diaal kɔn in dɔ̱ŋ yɛn ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Canɛ ŋa̱c ta̱nɛ ko̱r. Yɔm mi wee te ram mi wee nyin kɛ wee lat ɛ jiäk ɛ ci bɛ rɛ lɛ wee nɛn video dɛ bɛ wiee la kuanɛ nɛy go̱r. La kuanɛ nɛy go̱r. Ko kɔn lot nɛy ni jɛ. We coordinate. Bakɔ ŋa̱c ja̱a̱ni. Mɔ wä kɛ ko̱r rɔ ŋa̱c tɛɛ wi̱ni. Kä mi wä jiɛn gua̱a̱k ko̱r mi wa kɔ joc bi ŋu teti. Kä mi wa na joc bi ŋu teti. Kä mi wä nɛmɛ wä teni bi nɛmɛ teni. Kä mi wä teti bi ŋu teti. Ma ji̱n ta̱a̱ tɛɛ na. Ɛ yɛ a lɔcdun ca la ba bi jiɛth ni da̱a̱r rɛw ti ca rɛw la̱th kä talapondiɛn dɔ̱ŋ bikɛ ruac kɛ gat nyimandiɛn kɛ gat dämandiɛn mi go̱o̱r yio̱w kä kɛ bɛ lɔcdiɛn cu wä jiɛth. I̱ kɔn ɛn payɛ bin jian ni ɛn waŋ ko̱r ni ɛn tämɛ kɔn ya nɛy thu te nɛy ji̱ buɔ̱n ti kuɔ̱r yɛn ɛŋa. Run mi na yɛ video pay ruac kɛ raan yɛ kɛ White Army ni ɛn tämɛ cɛ lar te nɛy kɛ ji̱ buɔ̱n ti jɛ naan dhieec. I̱ ka wanɛ mɛnɛ i̱ banɛ kɛ cu jɛ kä yio̱w pay ruac kɛ raan ni ɛn tämɛ yɛn ɛŋa. Kä gat nyimuɔl kuɛ telephone lɛ ji̱ni. Mɛ bɛ cu ri̱ŋ bɛ telephone cu bɛ jiɛn. Kä pay jiɛn waŋ ko̱r. Kuɛ telephone lɛ ji̱ni. Kä kuɛ cu ŋa̱c di bɛ na yuk kuɛn. Ɛn i̱ ji̱ buɔ̱ni kɛ nɛy di kuɔ̱r. Tɔrɔ kalam parɛ ka̱y di lɔr ba. Kä mi jɛn ɛnɔ then cu lɔc nuɔ̱ri kɔ̱kiɛn ti ŋa̱c kɛ mi la̱t kɛ cukɛ la bi jiɛth. Ci yɛn ji̱ nuɔ̱ri kɛ ŋäc yɛn system dan. Te kɔn coordinators everywhere in the world. Mi wee mi tem tuɔ banɛ kɛ thiec. Ji̱ coordinator mɔ, mɔ wa tɛ mi ci tuɔ nɛ mɔ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Ɛŋu cia liŋ thi̱n ɔ. Ɛ ŋa kɛ nɛ ŋa kɛ ŋa ka wä nɛ mɛnɛ. Mi jɛ rɛy South Sudan kä county ni kɔn da̱ŋ wäl bäkɛl. Mi wee wä tuɔɔk kä Nathɛr banɛ ŋa̱ nan ŋi̱c kɔn kä Nathɛr banɛ cɔl. Ja wee di ni ɣän duɔ̱ɔ̱r. Mi wee tuɔɔk kä Wulaŋ banɛ thiec ja wee di ni kä Wulaŋ. Mi wee tuɔɔk kä Mayɔm bɛ walɛ ciem bun a kä telephone kɛ ram mi te kä ni Mayɔm. Däma yɛ pɛn wänɛ mi ca yɔt ɛ ci ja̱ŋ yɛ ben ni kɛ thaanɛ mi te di gɛn dan ni cɛ pɛn wänɛ mɛn. That's it. Jɛn ta̱a̱ lat in wa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gɛɛr. I̱ yɔɔr ram mi wä rɔɔdɛ wä la kä telephone kɛ wee tɛk ram mi cɛ wä liŋ kä gat nyuman ni mɛ yɛ teni. Forget about it. Wër kä nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl bikɛ wä thiec ka duɔ̱ɔ̱r ni mɛ cɛ wä liŋ ni. Cu rɔɔdɛ kɔn wi̱i̱, cu kɔn wi̱i̱ kɛ nhiam. Ɣän tɛm mi cä wä nɛn kä internet ci na wi̱i̱ can no kɔn wä bi wä ŋa̱c wä mi ci tuɔɔl ɛŋu. A yɛ a lɔcdun ca jɛn nɛy ti lo̱k kɛ wä bi na ti ba thuɔ̱k ba la go̱o̱dɛ. Mɛ te kɔn thi̱n canɛ lar te kɔn ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Lot kɔn ni puɔ̱nydɛ pɛny a wä ni mɛ ko̱r. Amäni gua̱a̱p bɛ wä pek thi̱n. Pa ɣän ɛ kɛn kɔn dee la̱r yɛn tɔ. Ɛ ɣän yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ lɔcdun ca jɛth kɛ kɛ lɛm parat. Yes, te kɔn ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Absolutely. Te kɔn ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ mɛ te ruac thokdan tämɛ. There is no question about it. Okay? There is no question about it. But ɛn ko̱r nan mi ko̱r nan ci tuɔɔk kä Pangak walɛ. Ɛl cɛ jiäk kɛ dhɔl kɔn. Absolutely not. Ba lar wä lar ci Galuk ɛ kac. Ca ko̱r mi gɔaa ca tɛr dhɔl kɔn. Yes. Kɔn ka̱n tɛt kɔn tɛt kɛ ti bi thuɔ̱ɔ̱ni kɛn walɛ. Ci ruɔ̱n in pa̱ny cop. Ca kɛ luee lɛ ma kɔl mɛ dan ba buri kɔn bi ro̱ŋ thi̱n. Kanɛ liŋ kɛn. Wulony in tämɛ ko̱n tämɛ cieŋ ram mɛ ca lɔ hadith mɛ ca ka̱m yio̱w in tämɛ. Wulony bi li̱w ni ɛn kɛ yio̱w. Thil duɔ̱ɔ̱r, thil gua̱a̱p bɛ wä thi̱n. Kä la mi ɛn weri kɔn ɛn tämɛ. Ɛn nuɔɔn an tekä Jubɛ te ba raan yɔ̱ɔ̱c, ba yɔ̱ɔ̱c, ba yɔ̱ɔ̱c, wala ba yɔ̱ɔ̱c, ba yɔ̱ɔ̱c run. Mi ca guic wec ɛ thil luɔt ba yiëë ba yɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ kuëër ɛn thɔŋ. Kɛn dee kɔn diɛɛr kui̱diɛn. Mani ri kɔn ci ka jɔk. Kɛ jɔk ti ŋuɔ̱t ni kɛn kɛ jal ni. Ji̱n deri diɛɛr kui̱ jɔk kä. Ɛ ŋuɔ̱t ɛ jal ɛ jal ɛ cuk ɛ da̱r. Mi kua̱k a nɛ ri kɔn ci kɛ jɔk lɔr ɛ baŋ. Ba raan yuth ɛ wala ba yuth ba mi ca guic nɛnɛ cɛ thil luɔt ba yiëë ba yuɔr thɔŋ ba jiök gua̱a̱p bi wä thi̱n. Bɛ nyuur. Ni thok dum wä nɛ wä liŋ tɔrɔ ciɛ dɛŋ a wä kɛ jɔk. Di kui̱ a diɛɛr kui̱diɛn. A di diɛɛr kui̱diɛn. Kä kɛ jɔk lɔr baŋ. Cɛ kula wä kɛ jɔk ŋuɔ̱t kɛ mi̱eth. Nuäärɛ kɛl. Nuäärɛ kɛl duŋda cɛ wä thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ tɛɛt yam mi mat thi̱n di. Kä guɛy yɛ lɛsɛn ɛ walɛ ɛ jɛn tuk dee nɔ thilɛ mi ŋa̱a̱c jɛ dhɔn wä rin mi ya̱dɛ päl kɛ ja̱a̱ŋ. Cäŋ ni yɛn dee kulɛ wä liŋ ɛ jɔk kɔn i̱di kua päl in jɔk ri ŋuɔ̱t tɛɛk i̱di. Ni jɔk ri ci kulɛ thuuni wal dee kulɛ liŋ i̱di kɛn. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Mi ti nuäär ku da̱rɛ, okay. Ma salama. Manɛ rɔɔd kui̱ Jubɛ. Manɛ rɔɔd thilɛ riɛk. Banɛ wurun. Pa ɣän lar ni jɛ ɣöö a lɔcdun a ca jɛth ɛ kalam parɛ. Dhɔl ya ko̱r mi gɔaa lɔŋ ya tɛrɛ walɛ kä Pangak. Absolutely. I'm sure about this. Ca käp kɛn Pangak walɛ ya käp. Thiaŋ ca rɔ wä ko but kɛ thi̱n. In case pay ben. Mi ca käp kɛn run waŋ cu te thi̱n la̱t saa 10. Okay? Min ca ŋa̱c ca kä jiö, ca kä la̱r lär. Wä kä team coordination kɛɛliw. Cɛ kä jiö riey ja ci rɔɔd jiɛcnä. Ja ci rɔɔd jiɛc gua̱a̱mɛnä. Wä rɔɔdu rɛy wec. Ko rɛy wec kɛn ta̱a̱, kɛn yär tɛ̈t nan ni ja̱a̱ŋ yɛn. Ca mi tɛk jiath mi tɔɔr ni ya jɔp piny. Ko dual kɛ bä. Ya jɔp wä rɔɔdun. Riey ja nhial. Ya rɔ wec. Mi ci rieydun ɛ bi yuɔr rɛy ja̱a̱ni thɔŋ ya ci ɣä loc wi̱c. Ci ɣä buth thi̱n la̱t ɛ thiaŋ. Mi ca ɣä nyɔk jiöc tɛ riey nhial mi a jiɛ ca jɔk yuɔr wä rɔɔdun. Ko̱ŋ ba lɛl gua̱a̱m il ɛn tɛt ci ku duɔth piny baŋ dee na te rɛy cɔɔni. Ŋu lɛl rɛy cɔɔni. Kä te na ko̱r. Fä ɣän ɛ jɛn rɔy la̱r yɛn. Pala ka̱cni kalam par tɛt kɔn. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö kä nhɔɔl kɔn kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ kiɛ la go̱o̱r kɛ rim. Nɛmɛ te na ko̱r ga̱rɛ. Mi ji̱ ram den a luä thilɛ problem bakɔ ji̱ nyuɔ̱th direction. Gua̱a̱th tek thi̱n ɛ walɛ dhɔr. Mi tɛk rial mi di mun lär yɛ ji̱ nuäärɛ kɛɛl. Jään ɛ message, jään ɛ ram ŋäc yi kä muktabdiɛn kä nuäärɛ kɛɛl, tekɛ Facebook, tekɛ WhatsApp, tekɛ a yiëë duɔ̱ɔ̱r. Mi ji̱ ram go̱o̱r ɣöö bi dhɔl ɛ kɔn ci Ca ko̱r tɛɛr wala kä Pangak mi bikɛ luɔth. Ci mɔ kalam par ni ja̱c rɛ guam yow yow thin run bi kulɛ bä wiee. Yow yow ci kui̱ ni gua̱c ci wä thin. Kä ji̱n kui̱ ni ram kä mi kɛ dhaat. Ani cieŋ ɛ tuɔɔk kɛ ko̱r kä Nathɛr yor nɛ yio̱k kɛ piny la̱t yio̱m ɛ lɛlɛ. Ci nɛ mɛ liŋ, ɛ bi raan thuɔ̱k dɛ kam nhial nɛ ɣän kuɛ gua̱c yio̱k kɛ wä thi̱n. No. Ku we know who is who. Mi ji̱ ram mi dee dhɔl kɔn ca ko̱r ca tɛr ɛ walɛ jiɛn yɛ kä message. Bä nyuɔ̱th ɣöö yes dhɔl nɛy da̱a̱n ɛ go̱r kɛ riɛm. Ram mi nan tekä coordination in jɛn in gua̱a̱r nan bikɛ jɛ thi̱n jɛn in. Instead wä bi la wä wi̱i̱ni ji̱n run ɣä kɔn yak yio̱w di ki̱n in dhieec yio̱w di ki̱n in ŋuan cakɛ yio̱w dol cakɛ wä cam däär ram mi in nuɔ̱ɔ̱ri yɛ ku jiɛk ci nuɔ̱ɔ̱ri yɛ jiɛk ɛn ŋa kä jiäkni gat nyimuɔɔr. Mi la jiäk kä yio̱w bi cuɔ wee nuɔ̱ɔ̱ri diaal. I̱ ci gat nyimuɔɔr ku jiäk yɔ bi nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ kueth ɣä nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kua̱r ram mi thil luɔt dämɛ la wa kui̱ni ɛ ɣöö min dee kulɛ gɔaa ɣä ca yio̱w ka̱m yio̱w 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 ba kɔ ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn i̱ bi raan rɔɔd yio̱w bar. Okay. Ciɛ gat nyimuɔɔr. Di nuɔ̱ɔ̱ri diaal bi kueth ɛ duŋ gat nyimuɔɔr kiɛ gat dämuɔɔr. Kɛ ji̱ ko̱o̱r kɛ nɛy la käm yio̱w. Kuɔ ji̱n ci rɔɔdu ŋäth. Bi kulɛ wä lar wä nuɔ̱ɔ̱ri diaal lar ŋäth ɛŋa lar yɛ mɔ. Kä puɔ̱nydu jɛn ji̱n ci rɔɔdu ŋäth. Kuɔn la wi̱i̱ go̱o̱r wä bi yio̱w bi kɔn wä dol ji̱n kä rɔɔdu mɔ. I̱ ci ku dol kä ji̱n kä rɔɔdu bi telephone bi ku gua gat nyaŋ mɔ. Cä liŋ i̱ wa ti rɛy ko̱o̱r ɣän ta̱a̱ yio̱w di ki̱n ŋuan. Ɛŋa dee jɛ kä ɛ ma len käm ni kɛ ɣä. Ɣän a jɛn ɣän pay ben gua̱a̱k ko̱o̱r kuäär wa am ŋa̱c jɛ. Cualɛ ni ɣän ta̱a̱ ko̱o̱r ni a ki̱n kɛ jɛ a jɛn ɣän ram mi la general a jɛn ɣän ram mi la thi yɛn a ŋa. Cɛ rɔ ku bar kɛ yio̱w yɔ̱ŋ gat nyimuɔɔr bi cu wä liŋ ni ɣä nuɔ̱ɔ̱r tämɛ cɛ ku kui̱ni riɛɛdɛ nuɔ̱ɔ̱r yɛ wa̱a̱ ram mi jiääk. Bi jiääk dhɔaarun bi ɣä naŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ba nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl mi ji̱ ram mi ku pay kɛ dignity duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Then bi go̱o̱rɛ ɣöö gua̱a̱ la tek ni tɛ̈r kɛ ko̱o̱th thi̱n bi go̱o̱rɛ puɔ̱nyni. Ci bi a go̱o̱rɛ gat nyimuɔɔr. Kä bi ŋa̱c ɣöö ko̱r ma tɛ̈r kɛ yɛ Pangak cu lar kɛ ji̱ Pangak nyieeny kɛ na. Nyieeny ni nuɔ̱ɔ̱ri kɛ na. A ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Ji̱ Pangak bum kɛ. Ji̱ Pangak ca tɛt ca kɛ jo̱o̱c kɛn. Kɛ thilɛ kac mi bi wä nyɔk jiɛ kui̱dɛ run. I̱ ca wee kä mëë ci Gatluak ku lar ni. No. Ɛn kuɛ tɛm a.